Wan jie en jun Bulletin jekjikjt han, han jie veleicht een bät wunda jedocht, oh, waut de Titel von dee es. Von een stroma Enjel to een beesa Fient. Wie han väle Nomes veleicht jehieet, waut wie dän Fient wudden nanen. Un dan veleicht, een Deel von dee sent veleicht uk rajcht, foaken hieet eena, wan see von dän wellen räden, sajen see de Schwoata, ooda de Rooda, ooda soo wieda. Nich? Han aule Sorten Nomes ha wie, waut wie kjennen veleicht oppräajen, waut dee fa Nomes haben. Un dee sent veleicht uk goanich, daut dee oajch sent, oba foaken ha wie soon Bilt doavon, wan wie doavon räden, dan, daut es een äakjeljet, grausamet Jetia, un daut wie wudden sellen, wäajen daut wie ons fa daut grulen, wua wie sellen rannen von am. Un doch, ekj jleew, waut hee auntobeeden haft un wäa hee es, hee kjemt, soo aus opp eene Städ sajcht daut, aus een Enjel von Licht. Un daut es waut sea schmocket. Doawäajen jlikj es daut soo schwoa, dee jäajen to fajchten, wäajen daut lat fein. Un daut lat aunjenomen. Un opp daut Enj es daut, waut ons vedoawen deit. Aus Gott am jemoakt haud, wia hee een sea stroma, schmocka, stoakja Enjel, waut de hechste Enjel, waut aule, sea väl Macht haud. Un wan hee soo kluak wia un soo schmock wia un soo brow un soo strom, kjeem hee bat doa, daut hee aunfunk to kjikjen no Gott un säd: "De Ea, waut dee kjrieen, daut well ekj han." Soo sien Idee wia, hee wull de Ieren, wull hee de Ea han, waut Gott trafen deed. Soo dit es werkjlich, wan wie trigjkjikjen no foaken hia, wia de ieeschte Sind, waut jemols passieet es, es daut Adam un Eva Gott nich jehorchen hauden un daut see hauden von dän Boom jejäten, waut see nich sullen, oba dit es noch ver däm. Daut es Enjel, opp Enjelsch nanen see dän Luzifer. Un opp Dietsch ha wie goanich soo rajcht een Nomen doafäa, aundasch es, dit meent een stromet Enjel, daut meent waut Goodet. Dän sien Nomen veendat no Soton, no däm daut hee jesindicht haud. Oba ea wie en Gott sien Wuat nenn doonen, woa wie noch aula toop jemeenschoftlich bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes, wie froagen, Herr, daut du ons wurscht halpen, onse Jedanken bie die hoolen. Un daut du wurscht dien Wuat oppdakjen fa ons, daut ons daut wudd kloa sennen, waut du ons to sajen hast vondoag zemorjes derch dien Wuat, soo daut wie wudden kjennen weisa sennen met dien Wuat un uk daut wie wudden kjennen een Jewäa han jäajen dän Fient, wan dee aunkjemt, daut wie wudden kjennen seenen, waut hee prooft to doonen un wuarom hee daut prooft to doonen. Wie danken die fa waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen. Ieeschtlich, aus hee noch em Himmel wia, un dan deed hee jäajen Gott, hee wull jieren seenen, Gott sienen Plauz to nämen, oba, un hee haud väl Macht, un am leet uk strom, un hee wia uk een sea weisa Enjel, soo aus et beschräwen es von am, un doch jäajen Gott haud hee kjeene Krauft. Lukas 10, ekj well jewesse Varschen läsen. Lukas 10, Varsch 17 derch 20. Hia fangt de Jeschicht aun. Jesus haft jrod de 70 rutjeschekjt, verop to gonen en de Stauten aulawäajen, twee bie twee, toom am bekaunt moaken en de Städa, wua hee noch wudd han gonen. Un nu komen dee 70 trigj no Jesus un sajen see, daut fangt bie de 17. Varsch aun en Lukas Kapitel 10. Sajcht, dan kjeemen de 70 froo trigj un säden: "Herr, en dienen Nomen sent ons soogoa de Soton unjadon." Wan hee sajcht de Soton, dan meent hee nich dän Soton, hee meent de Soton, daut es dän siene Nofolja. Soogoa dee sent an unjadon. Un Jesus sajcht en de 18. Varsch: "Hee oba säd to an: Ekj sach dän Soton aus een Blitz vom Himmel faulen." Wie haben aula mol jeseenen, wan et Jewitta-Storm jäwen deit, daut et lichten un blitzen un soo, nich? Daut es soo, daut et soo haustich, un dan kjemt uk nich no, wua et aunfangt un wua et oppheet. Daut schult eemol un dan däwat et un dan es et verbie. Un soo sajcht Jesus hia to de Jinja, wan dee jleewen, oh, mau rajcht, de Soton sent ons unjadon. Un Jesus sajcht: "Ekj sach daut, aus dee aus een Blitz vom Himmel faulen deed." Dee es machtloos, werkjlich soo to sajen. Dee deit väl aunrechten, oba werkjlich es hee machtloos. Hee sajcht em 19. Varsch: "Kjikj mol, ekj hab junt de Krauft jejäft, opp de Schlangen un Skorpionen romtoklunjen un äwa dän Fient siene Jewault to stonen. Un junt woat daut nuscht schoden. Doch june Freid saul nich doaräwa sennen, daut junt de Jeista unjadon sent, freit junt doatoo, daut june Nomes em Himmel jeschräwen stonen. Soo, dän Fient, hee wia, daut hee een stroma Enjel wia, hee wia em Himmel. Hee haud eent von de hechste Plautsen em Himmel. Un hee wia dise Band, hee wia de Tus. Un aus hee ieescht jäajen Gott deed, soo aus een Blitz, dan wia hee vom Himmel rutjestat. Soo waut hia sajen deit, es, wie sellen ons nich freien, daut wie kjennen doa Macht äwa haben, oba dän Fient sien Nomen es goanich em Himmel enjeschräwen. Hee sajcht, bie aul dee Gleewje, aul dee, waut Jesus han aunjenomen, hee sajcht, freit junt doatoo leewa, daut jun Nomen es em Himmel enjeschräwen. Dit es jun Tus, wua jie kjennen hankomen. De Fient, dee prooft daut to vedoawen. Hee prooft ons doa to kjrieen, daut wie en Twiewel sent äwa de Sach. Oba hee sajcht, wie sellen ons doatoo freien. Nich, daut wie hia Macht haben äwa de Fient. Daut auleen saul ons goanich Freid jäwen, oba ons Nomen es em Himmel enjeschräwen. Hia sent twee besondre Städen em Oolen Tastament, wua ekj well äwagonen, wua doa von beschräwen es, een bät von disen Fient. Wan jie dreien no Hesekiel 28, woaren von Varsch 11 aunfangen doa. Hia es een bät beschräwen von, ieeschtlich en dit Kapitel, daut 28. Kapitel von Hesekiel, de ieeschte 10 Varsch rät daut von een Kjennich. Un dan von 11. Varsch bat de 19. Varsch, doa rät daut von, de switcht met äwa von no de Fient. Un wie kjennen veleicht väl Dinja ruthäwen, oba waut hia sajen deit bie Hesekiel 28, de 11. Varsch fangt et aun. Hesekiel, dee wia een Profeet, hee sajcht: Mie wort daut wada kloa, waut de Herr to sajen haud. Hee säd: Menschensän, sinj mol daut Trualeet äwa däm Kjennich von Tirus. Gott, de Herr, sajcht: Du wieescht soo strom aus irjentwäa, soo kluak un bloos soo schmock. Soo hee wia een stroma Enjel. Hee sajcht, wie sellen een Trualeet sinjen, wäajen hee wia sea strom. Hee wia sea kluak un uk soo schmock, sajcht hee. De näakjste Varsch fangt aun to vetalen von woo schmock. De 13. Varsch sajcht: Du wieescht em Goaden Eden dan von Gott soo strom jekjleet. Soo hia soo, de Uasoak, wuarom wie weeten, daut hee hia nu von dän Fient räden deit, wäajen de Kjennich, von waut hee ver däm räden deed, wia nich em Goaden Eden. De Fient, dee wia doa. Wan dan wia hee vom Himmel raufjesat. Ooda dan wort hee raufjesat. Hee säd: Du wieescht em Goaden. Un dan uk von Gott soo strom jekjleet. Un hia nant hee mearere schmocke Sort Steena. Wan jie Tiet haben, doot mol noseenen, waut et rajcht aus fa Steena sent, wan et sent, fa disen Profeet daut uttospräakjen, woo strom daut es. Hee deed aule stromste Dinja, waut hee hia kunn oppräajen. Un uk von dän Heiljen Jeist jeleit, oba toom een bät een Biespel to moaken, von woo strom daut werkjlich wia. Hee sajcht met Sardar, met Topas, met Diamant, met Turkis, Onyx noch, un Jaspis, Saphir, Malachit un Smaragd, diere Steen un Golt jesat un schmock jewoakjt, aum Dach aus du mol kjeemst. Met aul dise Dinja, wan jie kjikjen dan, wan jie daut nu seenen, dan een bät, daut es interessaunt, wan jie doa met studieren, daut woo schmock un woo strom dise aula toop sent. Daut es een bät soo wia hee utjekjleet, wia bloos een sea strommet, schmocket Bilt. Sajcht, un hia sajcht hee en dän näakjsten Varsch: Du wieescht een Cherub, dän ekj aunstald. Un dit es een Wuat fa Enjel. Hee sajcht, Wajchta opp dän heiljen Gottesboajch to sennen un jinjst opp fieeje Steena. Hee wia aunjestalt, een Enjel aunjestalt opp Gott sien heilich, hee sajcht, heiljen Gottesboajch. De näakjste Varsch sajcht: Gaunz onen Schult wieescht du, von dan aus du noch gaunz kjlien wieescht, bat du mol Beeset jefungen wort un woo du läwen deetst. Von Menschen kjenn wie nich sajen, du best gaunz onen Schult, hast noch niemols Fäla jemoakt, oba dis Enjel, aus hee hia noch wia, dise Fient, aus hee, ea hee Gott sien Ea wull nämen, ea hee jäajen Gott wull sennen, sajcht hee, hee wia gaunz onen Schult ver däm. En de 16. Varsch sajcht hee: Du haundelst dan met soo väl Woa. De Macht wort die to Sind. Hia es waut, waut am doatoo brinjt, daut hee haud, Gott haud am aule Sorten jeschonken, haud am sea schmock un sea strom jemoakt. Un nu daut hee met soo väl haundlen, daut opp eemol wort am daut, wort am besikj, wort am daut soo kloa, okay, wan ekj dit aula ha, wuarom deed hee nich fuaz bloos Gott siene Städ uk noch nämen? Hee sajcht, siene Macht, waut hee doa haud, daut wort am to Sind. Dan must ekj die, de Wajchta-Cherub, von Gottes Boajch raufsteeten, von mank de fieje Steena veschmieten. Du leetst soo schmock un worscht uk stolt. De Weisheit, dee du haudst, vedreidst du, om dien Strooms to hoolen. Ekj klunj dien Stolt dol bat däm Blott un leet die em Spektakel woaren. Du brochst eene Schaund opp dien Heilichtum derch onopprajchtjet Haundlen un de väle Sinden doa. Daut ekj een Fia en diene Medd woa loten aules vebrennen, bat du ver aulem, wäa du kjikjst, bloos Ausch best opp de Ieed. Du best soo schrakjlich hajerajcht, un jiedra, dee die kjant, dän schuddat daut un es vestalt. Noch eemol kaust du nich opp. Aul dee, waut dit weeten deeden, aul dee, waut dit bejäajnen deeden, aul dee, waut dit seenen deeden, aul dee, waut dit bekaunt met wieren ooda bekaunt met worden. Hee sajcht, daut wia soo schrakjlich, waut doa passieren deed, wäarent hee jäajen Gott deed. Hee sajcht, de aundre, dee schudden daut, dee schadden daut, dee grulen sikj fa waut daut jäwen deed, wan see jäajen Gott deeden. Hee sajcht, noch eemol kaust du nich opp. Un dit jeft wada trigj no waut hee ieescht säd to siene Jinja: Freit junt leewa, daut jun Nomen es em Himmel aunjeschräwen, enne Städ daut jie de Macht han äwa de Soton. De Fient, waut doa raufjestalt woat, dän sien Nomen, hee sajcht, dee kaun nich mea nopp. Dee Sach, dee es doa verbie, hee kaun doa nuscht nich mea met doonen. See, de ieeschte 10 Varsch en daut Kapitel rät hee von een Harscha, dee waut äwa dise Staut woaken deed. Nu, doa rät hee von dän Maun, dee waut äwa de Staut harschen deed, äwa Tirus. Oba hia soo en dit Poat, wuarom daut hia soo nu, wuarom wie ons kjennen secha sennen, hee hia von de Fient räden, daut hee rät hia von mearere Dinja, waut hee en de ieeschte 10 Varsch nich deed. Hia sajcht hee Dinja, daut hee es een Cherub, daut es een Enjel, aunjestalt opp Gott sien heilichste Boajch, onen Schult, un waut aundre Dinja, waut hee sajen deed, waut niemols jeit to sajen äwa een Mensch ooda äwa een Maun. Un dise Staut hia, daut wia eene gaunze gottloose Staut. Daut wia soont, wua see gaunz jäajen Gott wieren. Un hia soo sajcht hee, daut es wua disa mank to likjnen wia, wan see jäajen aundasch hee wia. Un some, waut daut han jestudieet, sent biblische Scholars, waut daut dan aula han derchjekjikjt, dee sajen, daut ieeschte Poat rät uk mau rajcht noch von däm Fient, wan uk nich, wan uk aus een Mensch, wäajen de Fient haft soo väl Macht jehaut äwa dän, ooda werkjlich es en am jewast, om daut to doonen. Bie de latste Varsch, waut ekj jeläsen hab, sajcht daut, rät hee werkjlich von, woo de Fient werkjlich es toom Faul jekomen. Hee sajcht doa en Hesekiel 28, Varsch 17, hee sajcht: "Du leetst soo schmock un worscht uk stolt. De Weisheit, dee du haudst, vedreist du, om dien Strooms to hoolen." Hee haud soon Jedee, hee wull Gott siene Städ nämen, waut hee haud, daut schazt hee sea huach. Wia väl wieet bie am. Un om daut seenen to hoolen, daut hee daut nich wudd velieren, wull hee seenen, hee wudd Gott siene Städ kjennen nämen. Hee wort soo brow met sikj selfst, waut hee haud, daut hee jleewd, een Wajch, woo ekj kaun secha sennen, daut ekj dit woa hoolen, es wan ekj Gott siene Städ woa nämen. Un sien Plauz, waut hee haud, un de Weisheit, waut hee haud, un de Strooms, waut hee haud, jeef am dän Velangen, hee wull de leefste sennen, Gott to sennen. Un derch dit, derch dise Huachmoot, derch dit Stolt, waut hee haud, brocht am toom Faul. Foaken denkj ekj doaraun, wan wie aus Menschen proowen, soo jieren, wua wie fa ons selfst veleicht moaken wie Räajlen un Jesazen un soo wieda, un wan wie doa nokomen, dan woa wie ons too brow met. See, ekj kaun. Jo, ekj kom doa veleicht nich no, oba ekj kaun daut. Ekj sie werkjlich stoakja. Ekj hab een feina, fausta Gloowen un ekj kaun daut werkjlich doonen. fang wie ons aun, veleicht hecha to talen aus aundre Menschen, wan wie jleewen, wie kjemt daut nu? Ekj trakj mie doch fein Dietsch aun, nich? Un ekj kaun fein Dietsch vetalen un soo wieda. Anyways, ekj well nich wiet doa nengonen, wäajen ekj jleew, wie kjanen onse mennonitische Sitten jlikj aula jlikj fein. Oba wie haben doamet, met aul dee Dinja, proowen ons daut entobillen, daut wie haben werkjlich waut Goodet en ons. Daut wie haben, wie sent veleicht jenuach Dinja nojekomen, daut wie kjennen sajen, daut meent noch waut met mie. Un wan wie ons nich gaunz bieejen doonen ver Gott, dan ha wie een Poat von waut de Fient haft jedonen, ha wie dan uk metjenomen, wua wie jleewen, okay, wie haben waut auntobeeden. Aus wan wie waut Feinet, Schmocket, Browet en ons haben, waut Gott veleicht woat noch toom Gooden deenen. Wan Gott, wan veleicht noch meist eene Enstalunk haben, aus ekj mie bekjieet haud, dan haft Gott werkjlich waut Goodet jekjräajen aun mie, wäajen ekj sie doch väl wieet. Foaken es dit de Sort Huachmoot uk, waut de Fient haud. Hee jleewd werkjlich, waut hee haud, wia väl wieet, wia sea Goodet. Un doch hee wia krakjt soo, Gott haud am jemoakt. Gott haft aule Macht. Krakjt aus Jesus to sajen deed: Ekj sach dän aus een Blitz vom Himmel faulen. Kjeene Macht äwa Gott. Nuscht nich. Un uk de 70, waut trigjkjeemen, säden, mau rajcht, de Soton wia ons unjadon. Soo nich bloos haft Gott am to eene Schaund jemoakt un am raufjesat, hee haft aul ons, waut doa sent, jemoakt no sien Äbenbilt no, haft ons de Macht jejäft äwa dän, soo daut hee nich mea de Macht haft, ons to rejieren. Wie kjennen derch Gott, derch dän Heiljen Jeist, derch Jesus sienen Nomen, mott hee veloten. No de Schreft, nu sajcht hee daut wie haben de Macht, dän Wajch äwa dän Rajcht. Soo nich bloos wia hee de gaunz Hechste, un hee daut Stroomste un Schmockste un Kjlieekjste un aul dee Dinja. Oba wäajen hee jäajen Gott, hee haft Gott am soo raufjesat, daut hee säd en dän Varsch, daut werkjlich gaunz vebrent es, bloos to Asch, daut doa noch nuscht wudd left sennen. Wia nuscht nich äwajebläwen. Un bät soo es daut werkjlich. Wie motten sea oppaussen en disen Stekj, daut wie nich sajen: Oh, ekj hab de Macht, ekj kaun, wäajen dan doo wie ons uk aunfangen selfst to erhäwen. Wie selfst haben daut nich, oba daut, waut Gott ons jäwen deit derch sienen Jeist, dan hab wie, un dan kjenn wie uk werkjlich jäajen dän Fient kjamfen un jewennen, wäajen de Krauft, waut Gott ons jeft derch sienen Sän, derch dän Heiljen Jeist. Nich daut wie selfst Uasoak haben to sajen, daut wie doa waut met to doonen haben, oba derch Gott siene Krauft. Wie läsen noch wieda en Jesaja Kapitel 14, aus daut hia noch met biestemt, met waut wie hia jrods läsen deeden. Un hia sent uk wada soone, waut daut väl jestudieet haben un sajen uk, daut dee kunnen von de Mensch räden ooda von de Fient, daut es nich, dee jleewen, daut es nich gaunz kloa, oba wan ekj doa nu kjikjen doo, ekj feel mie soo, daut rät doavon, wäajen daut hia jeschräwen es. Wan wie kjikjen dan en Jesaja 14, Varsch 12, fangt aun, sajcht hee: Woo best du von soo huach jefollen? Du wieescht soon dacha Morjenstiern. Woo haft die wäa en de Grunt jebrocht, wan du doch de Velkja dolschluachst? Gott sajcht, hee haud väl Macht, hee wia äwa daut. Hee wia soon dacha Morjenstiern. Dan sajcht hee: Woo best du von soo huach jefollen? Daut es eene Froag, bloos toom een bät denkjen halpen, jleew ekj. Woo best du von soo huach jefollen? Wiels Gott haft de Macht. Un Jesus säd, aus een Blitz foll hee. Daut wia nich mea daut doa noch een bät een Kjrich aunjinkj, ooda daut daut noch schwoa wia, eefach wia bloos plötzlich een Blitz un wia hee wajch. Un sajcht, daut hee wia soon dacha Morjenstiern. Daut wia eent von siene Nomes wia aum Aunfank, hee wia soon Morjenstiern, daut wia soo stroom un dach un leet fein. Un doch hee sajcht: Woo best du von soo huach jefollen? Un dan wada sajcht hee: Du sätst die aul gaunz kloa: Ekj woa mie huach oppbuen, daut ekj hecha aus Gott siene Stierns mienen Troon oppstal. Ekj woa met Jetta toop opp äaren Boajch wiet setten. Ekj woa met an toop setten opp äaren Boajch wiet em Nuaden. Ekj woa bat bowen en de Wolkjen gonen un soo sennen aus de Hechsta doa. Soo dochst du die daut dan. Oba nu best du hia bie de Vedorwne, en de deepste Akj jekomen. Dee, waut die seenen woaren, kjikjen un staunen un froagen, auf dit de Mensch es, dee de gaunze Welt em Zettren un em Lenden aum Schedren haud, un aule Lenda em Schedren haud. Dee, wäa de Städa dolschluach un de Welt to eene Wiltnis muak, dee siene Jefangene nich leet no Hus gonen. Soo hia soo aule, waut dit wudden bekjikjen, wudden sajen: Es dit nich dee, waut aul de Macht haud, haft aule Lenda em Schedren jemoakt un haft soo väl aunjerecht, un daut werkjlich, daut hee doch kjeene Auntwuat haft, daut hee mank de Vedorwne em deepsten Akj jekomen es. Hia soo aus en dit Poat von de Schreft, hia sent fief Dinja, waut de Soton doa sajen deit, wuarom dee, waut daut han see soo utjestudieet, uk wuarom dee jleewen, dit es werkjlich von Soton, dee räden deit. Fief Dinja, waut hee sajen deit, waut hee woat. Hee sajcht ieescht: Ekj woa mie huach oppbuen, daut hee hecha aus Gott siene Stierns woat sennen. Sajcht: Ekj woa mie hecha saten aus daut. Un tweedet sajcht hee: Ekj woa met Jetta toop saten opp äaren Boajch. Dan sajcht hee: Ekj woa bat bowen en de Wolkjen gonen un soo sennen aus de Hechsta. Hee wudd soo sennen aus Gott, ooda hee wudd proowen siene Städ to nämen, soo rajcht. Hee haft hia mea de Dinja, waut hee oppbrinjt, daut waut hee sajcht, waut hee aules woat doonen. Hee haud soo väl Stolt, soo väl Huachmoot aun sikj. Un doch, hee wia sea strom un leet sea schmock. Foaken, wan wie doaraun denkjen, dan waut de Fient auntobeeden haft, foaken denkj wie soo: Oh, daut es de Schwoata, daut es, un denkjst, daut es waut Äakjeljet, daut es waut Diestret, waut veleicht waut toom Grulen sennen, soo, oh, doa wua wie nich wellen hangonen. Un noch aules de Akjen, waut hee hia sajen deit, toom bewiesen, wua sien Hoat es, ooda wua hee enjestalt es. Wan wie een bät velenjd kjikjen doonen, foaken sent wie boolt, daut wie sent veleicht selfst en Jefoa, ons selfst to erhäwen, uk toom sajen: Oh, ekj kaun, ooda ekj woa, ooda ekj doo, ooda ekj well. Un wan wie soo sea ekjich jesonnen sent, daut wie daut aula selfst kjennen, dan haft Gott boolt kjeen Rum mea en ons Läwen, wan wie ons eejna Gott sent, wäajen wie kjennen daut. Ekj woa opphieren met, waut emma daut dan es, waut hee dan veleicht aunjewant haft. Ekj woa mie selfst aunstalen doafäa. Ekj woa de Dinja dan veleicht goot moaken, dan woa ekj aunfangen bäta. Un doa wia eene Tiet uk en mien Läwen, wua ekj soo docht, wua ekj väl Krauft haud. Biem Dollajen, om soo toom schlopen gonen, dan fruach ekj Gott: Woascht mie daut to goot hoolen? Ekj well dit aula mol opphieren. Un doch, ekj well mie nich aunstalen fa de Dinja doonen, waut Gott well haben, waut ekj saul doonen. Ekj well bloos haben, hee saul mie daut, de Sind wajchnämen, waut ekj jedonen haud, oba nich, daut ekj werkjlich well von läwen. Ekj well doch noch emol fa mie selfst. Un dan aule Dach wia et emma krakjt daut selwje. Ekj foll kort aule Dach. Bat ekj mie werkjlich hanjäwen deed. Nich toom sajen, daut eena sikj hanjäwen deed to Gott un sikj bekjieren, daut eena dan perfekt es, oba dan lat eena Gott rejieren un sajen: Schauf du aun mie, daut ekj dit nich mea bruk doonen. Un hee haft de Krauft, de Soton wajchtoschekjen. Un dit es uk foaken, krakjt aus wie hia velenjd kjikjen, dan, hee wia jemoakt von Gott. Un hee deed sikj soo huach aunstalen ooda aunseenen, hee wull soo sennen aus Gott ooda hecha aus Gott. Un aus hee dan em Goaden wull Adam un Eva doa soo sennen uk to nuscht to moaken, oba waut proowd hee an doa dan to veleiden? Hee säd: Wan jie von dit woaren nämen, dan woaren jie soo sennen aus Gott. Un waut hee vondoag noch to mie un die sajen deit es, du kaust daut. Bloos een kjlien bät dolla proowen. Dan kaust du uk goot jenuach sennen. Bloos daut proowen, dee Idee wajch to hoolen von daut Gott de Oabeit deit, daut hee aun ons schaufen deit. Un daut Dinkj waut hee dan, wan wie een bät velenjd kjikjen, dan waut hee sajen deit, dan woascht du soo sennen aus Gott, wan du daut deist. Wan du woascht han oppjehieet met aule Dinja doonen, ut die selfst, dan best du goot jenuach, dan woat Gott die aunnämen, wäajen dan best du rein. Un daut, wie kjennen ons niemols nich selfst rein moaken, ooda daut wie kjrieen, daut wie rein jenuach sent fa am, daut es eene Oabeit waut hee deit aun ons. Un aus Gott am moaken deed, waut säd Gott, waut hee deed, aus hee Adam un Eva moaken deed? Hee säd, well wie, soo Jesus, de Heilje Jeist un Gott, dee wieren toop em Himmel, säd hee, well wie Maun moaken no ons Äbenbilt no. Well wie am moaken Maunsmensch un Frumensch, soo daut hee ons woat jlikjen. Soo Gott muak ons soo aus hee wia. Hee muak ons nich Gott, oba hee muak ons soo aus wie wieren, soo aus hee wia, soo daut wie am wudden jlikjen. Un de Fient proowd am krakjt daut auntobeeden. Hee säd, wan jie von dit nämen woaren, dan woaren jie soo sennen aus Gott. Gott haud ons aul soo jemoakt. Un de Fient, dee kjeem un deed daut vedoawen derch daut. Bood waut aun, proowd waut to vekjeepen, waut doa goanich for sale wia, daut wia aul ons. Oba hee kjeem un deed daut venichten, wäajen hee wort raufjesat. Un wie sent no Gott sien Äbenbilt nu jemoakt. Jäajen Gott kaun hee nuscht doonen, wäajen hee felt aus een Blitz. Kjeene Macht doaräwa. Soo, waut well hee dan doonen? Sennen ons to venichten, soo daut wie nich kjennen doa han, wua hee es. Doawäajen schauft hee soo sea met ons, sennen aule Sorten auntobillen un ons bat doa to kjrieen, daut wie en Twiewel sent met waut Gott es un wäa hee es un waut hee fa ons jedonen haft. Un foaken, wan wie doonen soo aus de Fient, un ekj well hia een Varsch läsen, 1. Timotäus 3, Varsch 6, hia es uk eene Jefoa bie fa ons aus Menschen, wan wie ons uk aul bekjieet haben. Wan wie wellen sennen, un ekj well dän Varsch ieescht mol läsen, veleicht dan met wieda. 1. Timotäus 3, Varsch 6 sajcht: Een Jemeenteleida saul uk nich eena sennen, dee noch mau kort trigj toom Gloowen jekomen es, wiels hee mucht doamet stolt sennen un doaderch to Faul komen, soo aus de beese Fient selfst. Foaken es, wan wäa sikj jrod fresch bekjieet haft, dee sent dan froo un mootich un dee rannen, soo aus see kjennen, wellen han, aule Menschen sellen horchen, woo daut mäajlich es, wadajebuaren to sennen. Un de Schreft sajcht ons, wiels waut aul jelieet es worden, wäajen waut de Fient deed, sajcht hee to ons aus Menschen, wie sellen nich too schwind sennen, besonda sajcht hee, wie wellen proowen verop to gonen, wäajen, wan wie ons jrod bekjieet haben, veleicht es ons soo kloa jeworden, daut Gott onse Uagen opmoaken, waut daut meent, bekjieet to sennen. Un dan fuaz jleew wie, wie sent soo wies aus waut daut jeit, un Menschen wellen aule sellen ons horchen. Un daut es een groote Jefoa doabie. Hee sajcht, wie kjennen hastich stolt woaren doamet. Krakjt aus de beese Fient selfst, dee kjenn wie dan toom Faul komen. Soo, daut es wichtich, daut wie oppaussen doonen, daut wie daut em Denkj hoolen, wua kjemt daut von häa? Gott haft aules erschaufen. Ekj un du haben nuscht auntobeeden, buta daut, waut hee ons jejäft haft. Daut kjemt nich ut ons selfst, daut kjenn wie nich han gonen un sajen, hia, nu well ekj mol waut brinjen, waut aunhoolen deit. Wäajen waut wie selfst auntobeeden haben, daut es nuscht, waut hee ons jejäft haft, es sient, aum ieeschten Plauz aul. Soo daut wie bloos trigjjäwen, waut hee ons jejäft haft. Oba dit wia de Uasoak, wäajen hee soo stolt wia jeworden met waut hee haud, es wuarom am vom Himmel wort rutjestat worden. Un wuarom hee toom latst, aum Enj von de Schreft, doa sajcht et, doa woat 1000 Joa sennen, wua hee woat jebungen sennen. Un no däm, wan Jesus ieescht woat han 1000 Joa aus Kjennich opp de Welt jeleit aus ons Kjennich, dan woat am loosjeloten woaren, noch een kjlien bät, oba doch woat am en de Lekj von Fia nenjeschmäten woaren. Dit es werkjlich sien Enj, wan hee jleewd, hee wia huach, hee jleewd, hee wia strom un wies un kluak un aule Dinja. Un hee proowd sikj äwa Gott to saten, ooda hecha aus am. Un sien Enj es, daut hee woat en de Lekj von Fia werkjlich brennen. Matäus 25, meist aum Enj von daut Kapitel, sajcht hee, nich mau dee, oba aul dee, waut woaren soo aus waut hee es, waut de Fient es. Aul dee, waut nich Jesus aunnämen aus Heilaunt, waut sikj nich hanjäwen doonen to Gott, aus aulmajchtja Har un Heilaunt, waut ons jerat haft, daut selfst proowen to doonen, sajen, ekj hab waut auntobeeden, ekj woa daut selfst doonen. Un niemols nich ons bäjen ver Gott, dee woa met am toop dän Plauz to haben em Fia. Soo, waut meent dis Nomen äwahaupt, wan see sajen, de Soton ooda soo? Wan jie en Hebräisch daut dan nu seenen, dis Nomen, dee meent de Vekjläaja ooda de Jäajna ooda de Vekjläaja. Hee wia, daut en eene Städ sajcht et, daut es de Sonn von dän Morjen, soo Dach un soo schmock, aus een Morjenstiern, een Dach, browa Morjenstiern, sea schmock, Stroom, aules. Un doch, hee kjemt rauf, woat rauf jesat, un nu aus Soton meent daut, hee es de Jäajna ooda de Vekjläaja. Wan hee Gott nich kaun waut aundoonen, dan well hee ons seenen waut auntodoonen. Un sien Plauz es werkjlich, de Hal es reed jemoakt fa am, soo daut hee siene Strof kjrieen woat. En Hiob 1, ooda Kapitel 1 un 2, bie de sasde Varsch en daut ieeschte Kapitel sajcht daut: Nu kjeem daut emol, aus de Herr sikj met siene himlische Deena vesaumeld, daut de Vekjläaja doa uk wia. Soo hee es stell, daut hee kaun met Gott räden, ooda daut hee stell veleicht, ekj weet nich, woo ekj daut krakjt soo utspräakjen, eena wia, daut hee doa kaun ver Gott komen. Soo aus de Herr met de himlische Deena sikj doa vesaumlen deed, kjeem dis Vekjläaja, de beese Fient, uk. Soo, dee haft stell, daut hee kaun komen, Gott vetalen, oba haft kjeene Macht mea. Hee wia äwa väl jesat, un dan woat gaunz rutjedonen doavon. Hee haft kjeen Saj mea, waut doa aungonen deit, un haft kjeene Macht un kjeene Krauft mea. En dise ieeschte twee Kapitel en Hiob kjenn wie doavon läsen, woo daut doa passieren deed. Un dan uk en 1. Chronik 21. 1. Chronik 21, Varsch 1 sajcht et: De Soton, dee well Israel em Onjlekj brinjen. Doawäajen veleid hee David doatoo, daut de Volkj to talen loten. Hee well gonen am veleiden, vekloagen, en Onjlekj brinjen, soo daut doa sellen Dinja sennen, wäajen Gott haud jesajcht, daut David wia een Maun no sien ieejnet Hoat no. Wan hee am kunn moaken en sindjen, dan wudden veleicht väle Menschen veleicht faulen doamet, soo daut hee kjeem proowen daut to venichten, to vedoawen, waut emma Gott doa deed. Dee haft stell, daut hee kaun oabeiden, oba dee werkjlich, wan wie ons Gott äwajäwen, dan haft hee nich de Macht. En Sacharja 3, Varsch 1 un 2 sajcht hee: Dan muak hee mie oppmoakjsom, daut Jeschua, de Huagenpriesta wia, dee de Huagenpriesta wia, ver däm Herrn sien Enjel stunt. Un aun siene rajchte Sied stunt de Vekloaga un wull am vekloagen. Soo, dis Huagenpriesta kjeem ver Gott sien Enjel, nu wullen see waut derchräden ooda sikj doa waut beräden, un de Vekloaga kjeem doa uk besied stonen un wull am doa seenen to vekloagen. Un hia es woo väl Macht hee haft. Daut es waut ekj jlikj, wan wie ons soo kjennen, wan wie hia, von hia gonen, von hia aus, wan wie irjentwaut woaren em Denkj hoolen, dise Varsch hop ekj, hool wie em Denkj. Daut es Sacharja 3, Varsch 2. Sajcht: Un de Enjel, dee säd to dän Vekloaga: Sie stell, Vekloaga, de Herr, dee vebitt die, diene Kloagerie väatobrinjen. Soo väl Macht haud hee nu, aus hee wull komen sennen to vekloagen, säd: Sie stell. Dan kunn hee nich. Hee haud kjeene Macht nich mea wieda to vekloagen, wäajen Gott haud am daut veboden, daut to doonen. Soo hee well un hee schauft un deit, un wäa emma nich sikj opp Gott hanjejäft, wäa emma daut loten deit, soo to sajen, dan steit hee ver ons un deit ons vekloagen. Un wan wie 1. Johanes läsen dan, daut tweede Kapitel, hee sajcht, hee sajcht, nu daut jie Gott siene Kjinja sent, nich mea sindjen, oba wan doa wäa kort faulen deit, wan doa waut aungonen deit en jun Läwen, waut nich goot es, hee sajcht, wie sellen dit weeten, daut Jesus Christus, de Jerajchta, deit dan enstonen fa ons. Un daut woat een bät een Bilt sennen aus dit. De Fient, dee kjemt aun un well ons vekloagen ver Gott, sajcht: Jo, see, kjikj mol, dee deed soo. Kjikj mol, nu haft see wada dit jedonen, ooda hee haft daut, jant jedonen. Un wan hee well aunfangen to vekloagen, sajcht de Enjel, un et sajcht nich mol, wäa daut fa een Enjel es, et sajcht bloos, daut et eena von Gott siene Enjel wia. Et sajcht bloos: Sie stell, hia hast nuscht to sajen. Dise jehieren Gott. Hia hast du kjeene Macht, kaust nuscht to sajen. Dee prooft, un dee prooft ons daut entobillen, daut wie daut jleewen, daut hee de Macht haft äwa ons, oba werkjlich haft hee nich. Wan see stunden hia ver, de Huagepriesta stunden ver Gott sien Enjel, aules waut hee durf sajen, wia: Sie stell. Gott haft die veboden to räden. Dan sajcht hee, see sent aus een, hee sajcht hia, Gott, ieescht sajcht hee, haft siene Kjläajerie vebitt dän, daut hee kaun väabrinjen, sajcht hee, hee es Jerusalem goot. Ooda wie wudden kjennen sajen, hia es daut Bilt von de Gleubje, dee waut Gott jehieren, un hee es dee goot. See sent aus een brennenda Stock ut daut Fia, ut däm Fia jewipst worden. Waut von de Botten vedoawen wieren, haft Gott ent rutjenomen. Daut et nich vebrennen kunn. Un de Fient haft kjeene Macht doatoo. Waut es dän Fient sien gaunz jratstet, waut hee brucken deit, om mie un die sennen to venichten? Soo, hee haft aul vespält. Dän sien Enj, wie kjennen daut gaunz frie läsen en Gott sien Wuat, waut dän sien Enj es. Hee haft vespält, hee es to nuscht jemoakt worden. Hee woat, de Lake von Fia, de Hal, daut es fa am reed jemoakt worden. Sien Enj es aul väajeschräwen, daut es aul bereed. De Sach, dee es aul bereed. Oba waut deit hee fa mie un die, om ons sennen mettorieten doa nenn? Daut es aules, waut hee nu noch kaun proowen to doonen, es soo väl Menschen doamet nentorieten aus mäajlich. Ekj well en miene näakjste Bootschoft, hop ekj, äwa aul dee Dinja to gonen, wua wie fa, besonda wie aus Dietsche, wua wie veleicht met jestruggelt haben, waut wie jleewen un woo schwoa wie veleicht haben, eene schwoare Tiet haben, om jleewen, waut Gott werkjlich sajen deit. Oba sien gaunz jratste, waut hee kaun doonen fa mie un die, es, wan wie em Twiewel komen, om jleewen, waut Gott jesajcht haft, es daut werkjlich woa es. Wie sajen veleicht well, jo, Gott sien Wuat, daut es woa, wie kjennen ons doaropp vetruen. Un doch, wan wie de jewesse Dinja läsen, dan sajen wie, jo, ekj weet nich, nä, dit es veleicht, ekj hab veleicht met orrajcht vestonen, oba dit weet ekj nich, nä, waut daut werkjlich woa es. Un wan ons kaun bie kjrieen, daut wie daut nich jleewen, oh, ekj hab bloos nich, nä, weeten, dan kjricht hee ons aul von de Wajch daut, waut Gott jesajcht haft, daut et werkjlich woa es, dan fang wie aun am to jleewen, wan aules, waut hee well sennen to doonen, es ons bie dän Twiewel brinjen, daut wie daut nich woaren aunnämen, waut Gott jesajcht haft. Un hee fangt dit aun, soo schwind aus de Menschen opp de Ieed wieren. En 1. Mose 3, Varsch 1 sajcht hee: De Schlang, dee wia lestja aus irjent een aundret willet Tia, waut Gott de Herr jemoakt haud. Un dee säd to de Fru: Haft Gott werkjlich jesajcht? Haft Gott werkjlich jesajcht, daut jie von irjent een Boom nich äten sellen? Wua dis Gott, waut äwa aules es, haft aules jeschaufen, haft hee werkjlich soont jesajcht? Meent hee nich sest waut? Dee haft veleicht dit jemeent doamet, nich? Dan fangt et aun, gaunz bie de Linie to gonen, waut Gott werkjlich jesajcht haft. Un dan sajen, daut haft veleicht dan sest dit jemeent. Un dan seenen wie auf von waut de Woarheit es. Un dan kjenn wie ons daut selfst aunfangen trajcht to paussen, waut et jemeent haft. Un dan pausst ons daut veleicht bäta, dan kjenn wie bie de Sach bliewen. Un daut es waut dän Fient sea, sea jieren proowen well. Hee sajcht: Haft Gott werkjlich jesajcht, daut jie von irjent een Boom nich äten sellen? Dan wada en de 5. Varsch sajcht hee: Gott weet daut, soo boolt aus jie doavon äten woaren, woaren june Uagen op sennen un jie woaren soo sennen aus Gott un weeten, waut goot un waut schlajcht es. Haft Gott werkjlich jesajcht? Soo, hia prooft hee daut moaken soo to hieren aus: Ieeschtlich, kjenn wie daut jleewen, waut Gott jesajcht haft? Es daut mau rajcht woa? Kjenn wie ons doaropp veloten, daut et Woarheit es? Un dan näakjstet es, dee well bloos jlikj daut Baste von die. Hee well bloos han, du saust nich weeten, waut goot ooda schlajcht es. De Fient prooft mie die entobillen von die. Ieeschtlich, hee wia straum, soo aus een Morjenstiern, un wort rauf jesat, wan hee wull soo sennen aus Gott, hee wull siene Städ sennen to nämen, wan hee wia selfst stolt met siene ieejne straume Broowheit, waut hee haud. Un wiels am daut nich jlekjen deed, wiels hee seenen mie un die von Adam un Eva aun proowd ons to venichten un to vedoawen, daut wie nich kjennen kjrieen, waut hee jieren wull han. Wäajen de Schreft, dee sajcht, aul dee, waut doa wada jebuaren sent, dee woaren daut Himmelrikj oawen met Jesus toop. Wie woaren siene Metoawen sennen. Dit woat ons sennen, dit es waut hee well haben. Hee well dän Himmel haben un hee kjricht et nich, wan hee well seenen Gott äwanämen. Soo nu, wan hee dan kaun sajen to mie un die, es daut werkjlich woa? Haft Gott jesajcht? Oh, daut woat werkjlich nich soo sennen, wäajen besonda vondoag dän Dach, dan es doa soo väl von, han jie aulawäajen soone bunte Räajenboages, un dan meent daut soo väl, daut es, wan see doa brow met doonen, daut es goot, wan een poa Frues toop sent, ooda een poa Mana, un Gott haft dan äwa nich soo enjefieet, oba dit es werkjlich waut Leew meent, daut wan du kaust dee Persoon leewen, waut emma du west. Daut es uk een Läajen waut de Fient doamet prooft. Haft Gott werkjlich jesajcht, een Maun un eene Fru? Haft Gott werkjlich jesajcht, daut daut saul fa eene Läwenstiet sennen, ooda soo lang aus dee beid läwen doonen? Haft Gott werkjlich ons dit jesajcht? Ekj jleew, Leew meent Leew. Daut es waut ons prooft auntobillen. Haft Gott werkjlich jesajcht? Un dan, dee well bloos nich haben, daut die daut saul scheen gonen. Gott, dee weet uk goot, waut doa woat goot sennen. Un nu well hee haben, du saust nich mea von däm Boom äten, wiels opp eemol woascht du dan werkjlich weeten, waut doa goot es ooda schlajcht. De stroma, browa Enjel, waut de beese Fient wort, wiels hee kunn nich hecha sennen aus Gott, hee kunn nich Gott sennen, well nu sennen mie un die to venichten met dise twee jratste Läajes, waut hee haft. Haft Gott werkjlich jesajcht? Un Gott well bloos nich daut Baste fa die. Un daut sent aule beides Läajes von dän beesen Fient, direkt von de Hal. Un miene näakjste Bootschoft hop ekj äwa to gonen, waut besonda waut wie aus Dietsche haben fa Läajes oppjenomen wäajen. Kaust du daut weeten, aus du jerat best? Kaust du daut werkjlich weeten? Daut woat sest waut meenen. Nich, daut kjenn wie nich weeten. Gott well haben, du saust daut weeten. De Fient well haben, du saust froagen, kjenn wie? No, daut es nich, waut daut meent. Wan Gott daut jesajcht haft, dan es daut woa. Un de Fient, dee sajcht, haft Gott werkjlich jesajcht? Oba doa woa wie daut näakjste Mol wieda von gonen. Fa nu woa wie Schluss moaken. Wie woaren noch eemol toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht vondoag zemorjes. Wie wellen ons bedanken aun die, Herr, daut du een leeftolja Gott best. Wie wellen Dank sajen, Herr, daut du ons hast dien Wuat jejäft, soo wie ons kjennen daut aula väaläsen, waut de Fient fa Plon haft, woo hee ons prooft to vedoawen un to venichten, woo hee prooft ons met enne Hal nenn to rieten met am. Un wie danken die soo, ekj kaun daut nich mol utspräakjen, Herr, woo sea wie ons danken aun die, daut du ons hast dien Sän jeschekjt, daut wie derch am kjennen uk em Himmel sennen met die toop fa Eewichkjeit. Dit es een wundaboaret Jeschenkj un wie wellen die lowen un priesen, Herr, fa waut du jedonen hast. Un wie wellen daut aunnämen, Herr, daut wie doa nuscht nich han kunt to doonen, daut du ons dit hast jejäft aus een Jeschenkj derch Jnod, wan wie aun die jleewen un die han aunjenomen. Soo dank wie die fa, Herr, wäajen wie weeten daut auleen kjenn wie daut nich. Un du weetst daut bäta aus wie, un doawäajen hast du ons eene Auntwuat jejäft derch dien Sän Jesus Christus, waut aun dän Kjriez stoawen deed fa onse Sinden un uk nich bloos daut, oba hee uk oppstonen deed. Un nu wada bie diene rajchte Sied sitten deed. Un uk nich mau daut, oba dan noch hast dän Heiljen Jeist jeschekjt, toom en ons sennen, toom ons leiden un wiesen, woo goot un woo groot du werkjlich best. Wurscht du ons aule Dach een Hunga un een Darscht jäwen no dien Wuat, soo daut wie werkjlich wudden emma mea un mea Woarheit aunnämen un aunnämen, soo daut de Fient wudd emma mea Macht velieren. Soo daut wie wudden kjennen met Woarheit sajen dan to am, dit es waut Gott werkjlich jesajcht haft. Soo, wie danken die fa aul dit. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.